Pero tinuod nga landingan lugod. Kay hadto nga panahon an didihapawa nga nandinhi may dahiton dinhi airport han yung mga Amerikano nga hinan kanan kuan kanan hapon. Tinuod lugod itong airport pero han mga nagkakalupad nga rusahon diri ano elementary din naman ako. diri mo pa. Magana kupan lay doon kun may lagas unog hadton mga lagas kana kanigin. Ginuusa. Oo. Oy, congratulations Didi Akang Ramos, ano ang barangay captain na natili lagi hapon ang incumbent Mano Fred Nersa. Oo, ada kay mati sugadlot kita nga di. Amo na natong paghimang raon. Ngadto kita sitio Kanmoko. Amo na yan kana na TSSCHI ano. Oo, mandida eskwelahan. Oo, baga taton hini, baga diri yan baga pagkuan. Ala tong baga dinitanawan kasi. Baga nahimod ton mga nagbubuto kita mga sinisay mga storyahon mga panhadlok ka aton ano. Oo, hala, pakadto kuno didto. Aton nini pangina, baga magiging mangraw kita ano. Oo, akadi kita dili dapit. Dahil kaya lamay dito makastorya gyapon yung mga tuminungnong. Oh. Adi pa didi. Parang anay. Amon din nga dalan street ano Don Guillermo. So hindi niti sulod na din ngadto man dito. Mati sulod kita ngadto. Oo, ang sityo Kanmoko. Ay hari nga nira naman din sama din nila mga sulod ano din elementary na Tanawan 2 Central School. So amon din hit sulod so kakulop na sa kita kan man Oscar nga ngaran nga Kanmoko amo adto kung kay ano gingaran nga Kanmoko kay sityo Kanmoko Tanawan National High School liwat hindi nga yan papangina noon ta didi ay mapangaga may din yung mga paragimog gihapon hin mga taburete ano mapangaga. Oo, man. Amoy din sityo Kanmoko. At nga dito nananambay, mas maropay baga. Mangingi istorya kita dito. May kala no. Oo nga, mo din paragayan. Hoy, mapangaga. Manabi apoy. Oo. Open nga ka. Nakapag ko na yan, napulo ka na. Oo. Ano ya? So amo hindi dapit. Ang tintutudlok ni Mano Oscar. May dakon hindi ni dako nga sinisiring pengaga. Nang may kahirayo pa ngayon nga di. Ada nakikita niyo mga paragayan ng mga lingkuran niya tangnan hirayo pa ngayon di. Ada di tubtuban. Tuman taas diri. May do pa ngayon nga di. Ano gagaw sanhid nga di? Alo gud ano. Tabi apoy kita. Ay dapang madi. Mapingaga. May dapan nga di. Alat garawsan. May ada. May kalahiton. Paghihingan ko palagi hapon din niya solo dito na Kanmoko. Tabi apoy ha. Oo ha.
Kabisikleta kita. Kalit baga. Hinahinay ito nyo kay ting camera diri ka nakasabong. Oo. Man. Apay nga ga. Awa da didi. Tawa may tubtuban na da. Ha? Mupay may ditay kakahimang raw mga idaran. Kaya mo hirat mga sayod. Ha? Pangaga. Ano pat nga di? May dapagaragyan? Maani dinin kuan. Oh? Pangaga. Magbibidyo la ako. Pwede la. May hanang kamo din eh. Mga pera na kanyos man ah. Aw, may ay naghihap. Pero taga tuminom nung kamo din eh. Aw. Mga tikang din na ni origin. Ako taga Tabon. Tabon. Taga Santo Niño. Takay nakapayag kami din may mga kuna niya dada. Mo din rin. Oo. Interview nga naglalaba kay ako tagbalay. Tala sige o magdi kita ha. Mangingin ano lang kita ha. Oo. Di ko niyan di loto. Sapa. Mapingaga. Mana? Nakagatitiyo ayam. An ngaran? Manalor na. Taga din ka. Diri. 7 years. Sige. Kita akong bibili ang mga tuminong ng mga tagakan mo ko. Ha? Sige, wari sa pa yan. Bye-bye. May dangan to tigad to pero ano to? Hindi rin nakita na makatrak. Biling kita yung baga tuminong. Mas maupayada din ni baga magpalupad anay magpalupad anay kita. Mapatukalan kita kan amiga kay baga moro pwede din hinga ispat. Anay dila maya. Asya. Pagimang rawan tayo ni. Kasi maram ka mo hadto nga mga panahon. Ang mga nagbubuto pa kami. Sumiring nga niya kan mo ko. Sigurado ni babatian may ada malupad. Pero maaram ba ka mo? Nga ini diningakan mo ko. Inusa ini gintatag ihayan, titig tatag iyahan. Ay ano ba ito? Ang gintatag iyahanin ni raman mo ko. Ang mga tuminungnong apelyido ha. An Montaño, an Minjula ha. Oo. Ngan ini asya ni pagtawaga nga landingan kay literal magsumpay nin haklagan, pinaagihan, airstrip o ang landingan talaga, airport during World War II. Ha? Oo, may dahin dida ang pagbuka dito nga tinatawag nato nga mga embankment. Base na aton mga pakighimang raw. May danira dida mga siminto kuno pa nga baga masisiring kuanhan landingan ng mga eroplano ang mga Amerikano ha. Oo. Ngan maram ka mo inindin nga bakante di nga lote. Base na atong gihapon pamakiana may adahiton dida dako ti upay nga kahoy ang tinatawag nga mulabi. Oo. Ito nga mulabi. Itong dida nga aton nakikita nga adil. Hadto dida itong nagpuyo ang gisasyahan nga pamilya. Kalanaw nga sinisiring mga tribe. During 1661, may napakada gihapon ang Juanillo family, ang Siangco, nga kundiin ginasawa ini ang usa nga daraga nga anak ang mga Kulanaw. Na pinaagi ni nira among gisasyahan ni talaga nga nagkaada dinhim pamilya. Ha? Oo. Ngandidan 1710 amo ton gisasyahani talaga dinhi
nga nagkaada kita hin panggobyernuhan mamay kalano tunyo. So ini dida makikita mo inin nga nasalog amo ini ang nakada hagugil salit kung karuyag niyo baga mag-imbestigar pa karuyag niyo mahibaruan pa pag search na lang ka mo YouTube di nga ni ha Google may damat dida mga ustoryahon ha salit hiya ko igulolot akin baga naghimo ni mga rawon niya na nga para naton baga masayod so iton dida amo tot ambaw ha amo ton ambaw dida ito nanhaklagan nga makakasiring ako nga amo ton didaan tinatawag na airport ha amo ton an airport landingan ha amo ton literal good talaga nga landingan tahala ano man malusad luwat kita amo ton an adil man makita ka mo adil iton ha oo ano man alam malusad na ako malusad luwat kita lusad na kita tunyo kay baga mahalawhaw bahin kita sumiring nga pamati ko tunyo ikaw wada ito naglilupad-lupad kinakikita naman ha baga naabot ang sayo mo baga makuang-kuan timirok okay kabog kala lusad kita lusad kasagaran good man na ngayon din nga baga na yung ko'y din niya sulod mga di taga din hikayan pakasabot na pala actually history talaga hin basen ako noon had ito nga nabasahan kasi ito pagtawagin nga landingan kay during World War II amo ito nga pagtawagan nga pawa kaya ni kung makikita niyo mo di dahara nila maghara nila ini ang pawa di da San Roque ang sinisiring nga Castle Homes ang Kalytae alagat Castle Homes Kalytae oo so may deton dida actually dida airstrip or sinisiring nga airport oo amo iton pero mamiling pa kitang kastorya nga lagas hinot baga tuminunglong din niya kan mo ko pingaga mana oo tuminunglong din niya wala naman din baga kuang tuminunglong Himano Oscar kakulop nakagpakyan nagkakulop Himano Oscar asya nga yung pag narani nga kan mo ko kay ngaran nga hindi nintawo kandaman mo ko oo sige himuko kuno himuko Minjula. Oo. Amo ko na itong tag-iya dinihan. Tuna. Nga tungod didihapawa during World War. Ha? Amo ito pagtawagin nga landingan. Pero di rin ka ng landingan nga. Oo. Halam mamiling kitang mga Austria. Oo. Aw dayo. Oo, dayo ngayon. Mausitin nga balay oh. Reko. Oo. Banyaga. Ha? Naglilibot. Mamakyana. Ha? Mamakyana. Ay, renot mga tuminungnong din niha. Kuhan. Din niha kan mo ko. Ikaw kung ka di mo nakata Middle East na Middle East. Yung ngaran to ni Mano? Lando. Mano Lando Kumpyo. May haka na dinigapan? Oh. Dininagapan yung kapuya-puya na to. Oh. Kay kakulop, nabot na kilala kan Mano Oscar. Video na kita ha. Yung Mano Oscar, pakenhang ko. Didak kasayod nga, kan mo kukuno, ang ngaran. Ngaran niya itong hintawo. Nga amo pagtawagan kan mo ko kanda mo ko ngayon ini katunaan Muntanyo ini Muntanyo, Minjula so may din hikuno di dadako nga kahoy amo ko nuton ang sinisir nga taranawan nga oras may nagkakasulod nga mga pirata an mulabi nga kahoy o baga nasayod akito iton nga mulabi baga sarakan ko nito ng mga tanawanan na mo pagtawaga nga
tanawan kay taran-awang ko nito gisasakit nga mulabi. Nganan history gihapon ng bakot kumbaga kami mga nagbubuto. Landingan. Nahimo na laton nga landingan kay during han World War may adahad to didi may pawa airstrip. Kuan talaga during han World War may da talaga tong dida airport. Pati didi. Mm. Plaza. Nahimo na lahat nga storyahon nga landingan hin mga kikikikik. Oo. Pati din may plaza. Pero natod kay ito. Na ano, may mga kikik. Oo. Wah, nice. Pare ano. Puro sila itong mga panhadlokan mga Kan nagbubuto. haton simpo Amerikano gud banyaw. Kaya nira di dalandingan di dan nira kuan. Nakadamang gud di dan nira. Oo. Kuan nira pagkubanan ito. Oo. Amo na itong ka ngarani ano. Oo. Dinhi. Oh, manggod kun di dan. Tuminong nung kumpyo ano. Kambo dinhi. O din. Amo la itong baga kumbaga pangkuan na ba storya. Dalang ano? Oh, tausan naton nga sa danggihapon ni promote didi habakan mo ko at bangla didi may Tanawan National High School. May da din ni sulo dakan mo ko para pangaya din mga taburete. Ato ning ngaran mano? Ngaran. Jumbi. Mano jumbi mano. Nanyangayad to nira. Kung ma-order ka mo, pwede ka mo dumirekta. Mano? Mga taburete. Apay nga ga. Oo. Amo init sa dang naton lugod. Mapay nga mano. Ngaran naton. Florida Sul, Lugilas. May hanagyap ka mo din eh. Mga tuminong nunggod. Oo. Mapagkayanak Wala kayo akong mo. tagali ko, pero hilit din ni ko din. Mapagkayanak kayo mo. Tinuod ba ito? Diniyakan mo ko. Kaya, alihan to. Oo. Yung maganda yung biyak kay din na pag eskwela. Moro ano. Pero tinuod nga landingan lugod. Kay hadto nga adto nga panahon an didihapawa ngan dinhi may dahiton dinhi airport han ni mga Amerikano ngan hinan kanan kuan. Kanan hapon. Tinuod lugod itong airport pero han mga nagkakalupad nga rusahon diri ano. Ay, akong kuwan na, elementary din naman ako. Diri mo pa. Labagana, kupan lang ito, kung may lagas o daw, ganton, mga lagas nga na kanigin. Ginuusa. Mga Ginuusa. taga din naman sa kuwan, may, dihitong may unang lapay, payawon. Oo. Pero maram ka kun hinuan tagiya din nga iton nga man mo ko. Kan kuwan up mga kuwan na din dito kayan apoy pan ni Roselvia kun din yan baga hadto. Oo, okay. Pare ito na da baga kunan at nan dumdumanan apoy lan kuwan. Kaya siring ko no, ini nga tuna, ang tagiyan mga Montanyo, Mindula, nga mo na to pag naraningan muko, kandaman muko, kan muko. Katunaan ngayon niya. Kaya nakasumat sa akon mana man Oscar. Oh, kaya yan atong apoy ang mga kuwan. Mapay nga ga, mana. O ano, kunin yan man muko. Kuwan na mo ni mga Mga apo na? muntan niyo apo. Mapay nga ga lola. Ako kuan sangkay. Oo. Baga na kanhigad la ko ano, baga pinagihan historyhan kan muko. May itim. Oo, ka-historylahan kan muko ba. Nga asya ngayon itong pagtawag nga kan muko kay ngaran ngayon ito. Ang kapoy-apoyan hanakon mga apoy. Oo, kapoy-apoyan haning mga apoy. Oo. Mamay kalano. Pero tinuod adto nga may ada din ni airport, may dalandingan. Oo, okay, kuan kuno ini. Ano simentado ba? Oo, Airport. airport. Tinuod nga airport talaga. Pero diri airport nga sugad ng mga nanihibatian Mga nga. magraot. Oo, ang mga pinanyongo sa. Totoo ano. Niyan naman itong kabaguhan mga kuan nga to, airport. Kay airport. Nga tinuod. Tinuod din nga may da airport talaga. Kaya dato na Google gin kuan ko ito. Pawa, hapawa. Oo, sakto. Sakto tada ha. Kanya na pag kuwan dida, imbagmit na abriham pa ito yung mga simento dida na. O ngayon. Kumay dito nga ng kadilat sa Oh. Lubong nga. Kaya mag-course ka ni pa. Nga timpuapon. Pero dahil ikaw mo magpakabati din, hindi rin naintindihan. Waray man. Elementary pala ako nga. O nakakawang kadto. Oh, kaya tingnan na, pag tinanin, mga 1964.
So nagpapakabati ka pa doon mga inin. Oo, pero baga kita ito, wala man ano, gawan. Pero tinuod ano nga airport gid talaga, literal. Kaya dito ha Google. Oo. May dagod mga siniminto hini nga kuan dito dito gihap may dito siminto dito kuan kay baga kuan ko nito nan Amerikano dito. Airstrip bagayan era. Ano ni kaya tatay ni nag kuan man sundalo. Kuan ko nito dito baga kitchen. Himano Lorenzo. An apelyido Geras. Higueras. Nganhi Lola Silvia. Montaño. Amo ninhiraan mga descendant ang mga kahadto pa, ang hadkahadton apoy-apuyan ni Mano Muko, ang tinatawag na kan Muko. So yan na nasayod na kita. Hindi embankment na hindi da. Ano, pwede kita makakuan? Makanla ko ha. O gito da mo matmula ayan ni Idoy. Man, mga tren. Amo na ni embankment. Amo pa kay may dadidikuan. Hagdan. Hala daw, makuan ako ha. Oo. Sabi apoy, hala, makuan kita ha. Ay, sus. Konektado na. O, di rin pagod. Baga di na maya makukonekta na. Oh. Amo na yung dida. Ang sinisiringhan atong kanina nakitang didaan kuan. Oo. Usa itong dida nga subdivision ano. So dito ang ambaw. Oo, nakita tayo ni ano, ka-rescue. Paano nang tiyo mana tambayan kung gabi? Kulop. Kagabihon labi na kung bulanon may dawang port. Hala, thank you. Bago lagi ito na tamatay ni mana to di ba nakadto ka? Oo. Baga naapok ito niya. Kani Bueta. Jubeta Salvado. Ano kaya amo kami kung magkaramiyawan likod. Oo, ganito man. Malada manakit yan na kan manlanda. Awada ka kan lang dai. Nanay ang hilis, ang nanay ni. Oo. Amo tong kan apoy iyong liwat, ang amo na mga Salvado. Oh, Salvado kay haros kita din hiya magparaptod ano. Kay nanunog dumago ang sino. Kay dito kitahan paglubong ko na tuwing na kan Manila hingi. Oo. Manananit. Naghihimo ngayon gap ka mo mga kuan. trabaho amo ini. Panhimuhin mga daba. Oo, daba kuan ano pa ini? Suka. Masitira. Sugangan. Ano? Oo. Tahala. Wala din pinanudo. Ano kan paglubong kan mana to. Oo. Baga nahingat to gipak dito ha sulod di rin naman gip mga taga dinhit nan yung upo yan. Mga taga Dagami, mga taga Tabon. Tahala, Lala Silvia. Mano ano pa to? Lorenzo. Oo, thank you. Oo. Auti mo ko anong di habore. Awa San Miguel ang magkambal nga duduha. Ang duha. Di pala maya oo. Sige. Opo, thank you. Oo. Oo. Kamurulay. Tatay nga ni kanani ang hilis. Opo, oo. Tuman po. Kasing gapito nila nga ni ditay ni mana to. Mo na. Oo. Sige. Thank you. Okay, dinira seremonya ng kuan. Daba. Di bisilot mga orderada. Ano? Thank you, mano. Tala ha. Nasayod kita ng Tiupay. Unta baga nakahatag kita hin impormasyon. Tahala ano. Unta ano baga nakahatag kita hin impormasyon ay magadlad to. Mamay dito lang baga himang round. Ha? This has been your friend from another stars. Sa kay Tonyo, good night, sweet dreams, mamwa. Chup chup, halama uli kita. Wala.